Bishop wa kanisa ya NICA Stephen Kalunyu nonanite wirigiro bwa thiri guchokera Meru nyuma ya kuru Banjuri Njeke gutirimana na rais kenda kwithirwa bakiaririria kaunti ya Meru. Kalunyu netete na mbere na kuria thirikari kwaraniria na mandagitari kenda kuthiria mugomo juria juetete na mbere gwakagita ontu buria butigite akenya baba ingi na mithangiko ringi norite rwangi rwa ugendi rwa NTSA gutethereria kurwana mitino barabarene. Nicola Chabare ni akurikithia bakenda patho chioche kisiasa chithirio muntu bura bwendene yao itokoromba ria kwetha kwena obatu bonene kana antu bonete thinene bakachokanira bakawatanira batethania bari amwe. Nyuma ya mutongeria mugongo Daktari William Ruto kwithirwo atirimanite na kuru Banjuri Njeke kuma kaunti ya Meru wamwe na atumiria ba kanisa mwanya mwanya ntere Ezia Sagana baichoaga bwa bakareta ngwataniro Kenya na kinya kaunti ya Meru indi atumiria mwanya mwanya baina gwirigiro ati ontu bobo bukanjiria kuonekana gukireta athiri. Atongoria Banjuri Njeke na bakanisa iba watanire baitake president itokwenda kuona muchamano uyu baitereke raisi ke president wetu yoina buminja kana na tawe kida koro Banjuri atongoria Banjuri na kanisa ibaitire kuona Ruto tukwenda kuona buminja kana impact ya manto yau kena tuo bwo wita kuona ara ikwa bui. Bishop Stephen Kalunyu wa kanisa Chanika na kuria mutongerio wa mugongo na cherie ebura bagakara nthiguru kinya na mandagitari ne kenda guchokaniria athiri agwitiganiria bura mandagitari bagachoka agwirani. Akenya baba inge bakuthangika na iba okua na no ndobo tukuromba kwethire kwina kwaraniria kwa thirikari na kiama kia madaktari iba wati kwaraniria nekenda tukomba kuona ira twitana ijoko win utikethera thirikari yone ewerwe na madaktari ya werwe koi maromba yetu ati baka kuketha kwina rwaria no twatubetwa bakuthangika na ba okua hospitali nene no tukutina madaktari. Bishop Kalunyu na gwetete mantu makone na mitingo ire kuonekana ikingia nthiguru ya Kenya akiuga rwangi rwa NTSA ire batiri kwithirwo kirutaniria aburi bonene na gutigira bagwikira mikanda nkuruki na ukasa nikenda mitingo ino thi na mbere na kunyianyia mantu barabara weta kethuko ntuko na uyu kuromba spini kabana chiekirwe na itokuromba kinya mechibiera ta safety belt mechibiera anto beka irongari ne chokwe ora ya karitera mechoki tuchoke nikicheria ya mechoki tone kila tukono kia meo ya antu betu na ya antu NTSA renge ibabati kurtariria ngwe kuona bantu dereva baraba karangari barabarene ibaraba ba qualify baraba ite skuru inje hapa kapitano boya na baina license ira chiagirite kenda tubetu atakuya wo baitethetu ne antu bati kwithia baina ngari banenkeri ngari barabarene itokoromba kinya ako blow kwe ile kitu ya kupima pombe ilikuwa inaitwa wapi ako blow ile irejeshwa pia alevi banu nkerethwe to bamenyenya bo no ndogora ando nyabo bare alevi na baina ngari barabarene na bamoy baba wita baikosa accident. Weekend kumenge North Peter Class Chabari.